ndi mpingo di. Ndi mpingo. Ichi si chipano ndi mpingo. Ndi mpingo wathu wa Malawi Congress Party. Ndi mpingo. Ai, ndi mpingo. Ndi mpingo. Malawi Congress Party mchipembedzo ndi mpingo ukamba za kuti 350+1 komanso tinadusa pamenepo anthu amene anavota Dr. Lazarus Chakwera koma anthu ena anafuna achiuke zeru nkuba mavoti a Dr. Chakwera ndiye anagwidwa muchananena vidu kuti tawagwira akufuna kutibera ili sili kupita kwina kulikonse ilili ndipo ili lilipo tikamati boma ndilomweli sili kusintha kumakuuzani timakhala tikukamba zimene ifewo tikuzionera pafupi osati wina wake ali ku South Africa wina wake ali kuti kumanena kuti boma lapita likapita ku nyumba kwa mako ili lilipo ndipo likhalapo Dr. Lazarus Chakwera uyu ndimakuuzani tiru 2030 kaulamula bedziko lino ndipo mulira ndikuti mupange cross check madashboard anu aja usiku uno pamene mudziwe kuti mchipembedzo ife sili mabera mavoti tinangokuona tikadafuna kuberani ndikanakuberani koma timaona kuti olo tisawachune anawa tiwina game ndimene September tikulumbirisa Chakwera Magadeti muziuzana magadeti kuti ilili silizabwereraso kwanuko ilili ndilakongeresi ilili linabwera kwa enu ache mchipembedzo aliyesa kuti ali pambuyo pa Chakwera inu mukamba kuti chani inu muli pambuyo pa ndani koma anthu ali pambuyo pa Chakwera inu mukaniza mungaombe mimba wa Congress manamizana mafana chipani cha moyo Malawi Congress Party ichi ni chipani chimene ochuluka akuchikona tili ku chipani cholamula chipani cha Malawi Congress Party chipani chimene sichikuchoka mboma ndinakuuzani ndipo ndimakutsimikizirani simmakhulupirira lero kalikose takaona lero kalikose kali m'malo mwake ndipo posachedwa apa tikhali kulumbiritsa Dr. Chakwera chipanichi chandale ndale zimaphikidwa ku headquarters kumene ndi chipani chokhacho chimene ni headquarters m'Malawi muno ndale siziphikidwa ku nyumba kwa munthu iya izi zachinagangara maruma achinyamata kurepa ngani press briefing achinyamata ake sosasamba ngati alili mabausa rajani zimene tikunenazo ngati mukufuna kukhala ndi state house yanu a DPP you can go kuthekerani kutholo ukamangaso yanu koma ya Lilongwe kunoko till 2030 state house ili m'manja mwa Dr. Chakwera asafuna kale akuti nchifukwa chani anthu akusangalala iwe MCPC kuluka mboma MCP nimene kuwina ene day tikhale kulumbiritsa Dr. Lazarus
ene day tikati kulumbiritsa Dr. Lazi. Akuri 50+1 ichokera kuti iwe 50+1 tikuti tamenya ife over 50+1 iwe indikongeresa akuti anthu sakufuna usakufuna ndiweyo mukamange yanu kuputolo kwa ucheni State House mukayimange yanu yakuno niyokhala chakwera anamangana ndabambo aka akamuzo simudzakhalanso imeneja State House yakuno ndi chakwera ndipo mpaka 2030 chete asafuna kale ndipo ambiri amene tinamupotera chakwera 50+1 ali mukalumbiritsa kuti iwe wanuyo mukalumbiritsa kutyolo kulilongwe kuno ndi kwathu tilumbiritsikako chakwera sizawedewededwe yayi izizi ndi zeni izizi ndi za Malawi Congress Party izizi ndi zimene anthu amayembekezera sangavote wina nkukaba voti nkumakatiza uwina anakuzani kale sitili mu 2014 yayi sitili mu 2019 this is 2025 mulamuliro wa Dr. Yawera Komaso Vice President Tumpison Engineer Vitumbiko Mumba akatundu ero alomwe mutukwana koma machendano anthu achibwana mufuna ndikutukwaneni ena akulira mobangula watidera kuja kwa boma ena akulira mobangula kwenda ndichakwe kokoma ari kwenda ndichakwera nkokoma inu ena mafuna raba bomari komai
kusita. Sikulengeza koma taonamo Nkarimo Awina ndifeyo akongeza. Taonamo Nkarimo rakaonamo Awina ndifeyo akongeza. Tasuzumiramo Nkarimo. Muraza twamene sima imakupurani kudya umona ngati lupira ku opposition idi ani. Ili boma lilipo, ili likhalapo ndipo ili sili kusintha. Sili dzayoka so. Ndipo tilintika mwina kuti mupetsetse tilintika mweni ngabomamo ili ruzi chamachita DPP zomari basi mavota anthu awerengabe inu mwalengeza kuti mwawina ulendo uno kulibe. Aya kufinyana ulendo wake ndi uno. Yes, we are streaming live. Karundo wagenda amene Katundu wagenda amene akulowa somboma taye magaye zikutola madasi pamene paja koma chilungamo chakuti boma ndi lomweli boma alisili kusintha
akuti kodi ngati mwawina ndi apa mukuti iwe siona kuti tikukondwerera pamene papa tikuti mkatimo taonamo ndipo boma ndi lomweli boma sitikusintha ayi lilipo lidzakhalapo. Anthu kongeresi kodi kongeresi anthu mmayirola ari umpangaragi kondwani kajamba ngwira iwe ukati pakatse bize ni munthu ali ku Singapore akuru anamiza zora mpatsa kaudindo kena kake kaya ku department ya boma kaya koma aire azigwira zake zoko aliko koma kuno ayi boma ndilo mweli sitisintha ayi. Iwe ulowa iveyo tinabadwira mu MCP nzobadwiramo izi sizolowa ayi tidzafera somomo moyo wathu unapereka ayana marati wanja Yes. MDF yake yamako kwa mako mwakhala soni MDF yakwanuko abaro anyankulungu anthu amemona ngalipo mali mwalemba m'madzi ili likaya nkupunthana tipunthana ulendo wake nduno koma ili sili kupita kwina kulikonse ili lili chigawo chapakati ili ndi lathu wina afuna asafune tikuti boma ndi lomweli sitikusintha ati simumvetsetsa pali ayi ndala wanuyo namakala mule kucheni uko kaya nkwakoli ari musankha kaya nkuthekerani akalamula kumeko koma na dziko la Malawi Dr. Las Komaso engineer vitumbiko mumba great ababa anthu amene akutionera tsopano akwana 1222. Let's go guys, boma ndi lomweli tionere zimenezi. Yo, go Mairo.
I don't want to see that. Ni join ahora. Bueno, fan join ko bila ko na. Wagwan. Ten. Boma ndilo mweli. Boma city bereka ngati njele ya mpilu. Ili sili kupita kwina kulikonse ili. Iwe pamakwa pasiya pati ponyererapo. Yes, we are streaming live. Yes. Boma ndilo mweli, Boma city kusintha. Ndili live. Uyu ndi MP watsopano amene wangowina kumene munkampuno constituency. Ari Khadija na amene timuone. Awawa nda MP atsopano kampevala. Eru ndimuzinu jambula Khadija. Azika ndikumbuya kuti ino ndimakali moto fika limodzi. Ndikumuona akugwira ntchito ndi Dr. Lazi ngati pena pake pabwino. Edu. Boma ndi limene lili sili kusintha. Boma ndi limene lili kusintha. Simukudani. State ndomwe wa Dr. Lazi simakate chakwera. Amene akuwina 50+1 opanda opikisana naye wina lesi. Kadeta limadzi. Era umene mabwera kunja ifena kugwira kadeta. Kuwina naye Joyce Banda amene munapezerera 2014. Ayi. Ndiweyo tuyenda chakwera. Ndipo tikudutsa. Achakwera akugwira wiki mawadi. Amene MP amene angomusankha kumene kukampuno constituency. Kampuno constituency yangosankha kumene amene. Membala. Tili live. Boma ndilo mweli sili kusintha. Tateteza ili. Tauni ndera mangaroka tienda pale pose pamene tingafuneko. Ari permission omutsekera magali moro kuti azidi tsoma funa titenge permission kuti. Boma limatenga so permission. Iwe ndi wachi bwana Kadiye kwajakwera. Boma ndilo mweli. Boma sili kusintha. Nakuonetsa ni one of the young MPs amene angosankhidwa kumene utazipita ku parliament. Rea Khadija Chunga. Kangowina kumene mu Lilongwe muno kumkampuno. Sizachibwana yayi, sizachibwana. Boma ndilo mweli. Sili kupita kuna kulikonse.